Үтүө күн буолуохтун. Мин бүгүн кут-сүр туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Чуолаан сүр туһунан кэпсиэҕим. Дьэ бу сахаларга кут-сүр диэн өйдөбүл баар. Кут диэн бу ийэ кута ааттыыллар, сүр диэн бу дьиҥэ салгын кута ааттыыллар. Сүр диэн бу салгын кут күүһэ, күдэҕэ, энергията буолар. Сүр тугу биэрэрий киһиэхэ? Сүр биэрэр киһиэхэ дьолу-соргуну, табыллыыны, баайы-дуолу, доруобуйаны. Күүстээх, сүрдээх киһи холобура ковид ыарыыттан ыалдьыбат, оҕолору кытта ыалдьыбаттар. Ол иһин киһи сүрүн күүһүрдүөхтээх. Сүрү киһи бэйэтэ эрэ күүһүрдэр. Сүрү күүһүрдэр ньымалар былыргаттан бааллар. Уонна хаама интэриэһинэй диэн киһи сүрү аныгыскы олоҕор аныгыскы инкарнацияҕа илдьэ барар. Ол аата сүргүн күүһүртэххинэ кэлэр олоххор эн доруобай буолаҕын, табыллыылаах буолаҕын, дьоллоох, хоргулаах буолаҕын. Ол аата эн аныгыскы олоххун, аныгыскы инкарнацияҕын бу билигин оҥостуоххун сөп. Бу билигин эн эмиэ доруобуйа оҥостоҕун, дьол-соргу табыллыы оҥостоҕун, ону таһынан онтугун барытын аныгыскы олоххо илдьэ бараҕын. Холобура, баайы-дуолу, үбү-харчыны киһиги аныгыскы олоҕор илдьэ барбат. Өллүҥ даҕаны ол барыта орто дойдуга хаалар. Ол иһин дьэ былыргы баайдар баайдарын барытын көмүс оҥорон баран тыаҕа көмөллөр этэ. Дьэ уонна ытыы-ытыы анараа дойдуга айанныыллара. Тугу да илдьибэккэ эрэ. Киһи сүрэ барсар. Ол иһин киһи сүрүн күүһүрдүөхтээх, эн сүргүн күүһүртэххинэ аныгыскы олоххор эмиэ байылыат олохтоох, үөрэхтээх, дьоллоох-оргулаах, үчүгэй кэргэннээх, үтүө оҕолордоох киһи буолаҕын. Ол иһин дьэ бу сүр диэн сүрдээх киһи олоҕор сүрүн өйдөбүл. Уонна эппитим курдук бу сүрүн эйигин ковидтан харыстыыр. Атын туох да кыайан харыстаабат. Дьэ, сүрү хайдах күүһүрдэбит? Сүр туохтан үөскүүрүй? Сүр үөскүүр сэттэ ойбонтон сэттэ чакраттан. Ол иһин бу сүрү күүһүрдэргэ, баһарарга бу чакра диэн өйдөбүл туох да сүрдээх туһалаах. Сүр сэттэ чакраттан турар. Ол аата киһиэхэ сэттэ генератор баар. Олору хайдах баҕарар күүһүрдүөххэ сөп. Бастакы чакра. Бастакы чакра киһи куопчугар баар. Кини киһи хаамтаҕына күүһүрэр. Ол иһин күн аайы биир чаас таһырдьа хаамар буоллаххына эн бастакы чакраҥ күүстээх буолар. Киһи доруобай буолар. Күн аайы биир чаас хаамар буоллаххына эн доруобай буолаҕын уонна аныгыскы олоххор эн доруобай буолан, доруобай киһи буолан төрүүгүн. Ыарыһах киһи буолбаккын. Ол аата эн билигин бу күн аайы биир чаас хаамарыҥ аныгыскы олоххор эмиэ бастар, сүрү кытта, чакраны кытта. Сүр чакралартан турар, чакралары киһи аныгыскы олоҕор илдьэ барар, куту-сүрү кытта. Иккис чакра киһи хаба хотурата баар, дьолу, соргуну табыллыыны биэрэр. Дьэ бу дьол-соргу табыллыы ылаары иккис чакраны күүһүрдээри күн аайы биһи 30 мүнүүтэ сиспитин имитиэхтээхпит, иэччэхтэрбитин хамсатыахтаахпыт. Бу манна өссө йога дииллэр, манна өссө растяжка дииллэр. Ол иһин ити йогтар куруук растяжкалаан тахсаллар. Ити иккис чакраларын күүһүрдэллэр, сүрдэрин күүһүрдэллэр. Сүр эмиэ аныгыскы олоххор бу иккис чакраҕын илдьэ барар. Үһүс чакра. Бу манна солнечное сплетение диэн хара быар. Бу хаччы тардар чакра. Кини саҥа билииттэн күүһүрэр. Ордук чараас эйгэни үөрэтии үһүс чакраны наһаа күүһүрдэр. Ол аата бу олоххор үһүс чараас эйгэни истэр үөрэтэр буоллаххына аныгыскы олоххор баай байылыат олохтоох киһи буолаҕын. Үһүс чакраны сүр эмиэ илдьэ барар. Төрдүс чакра бу сүрэх чакрата. Дьэ бу ковидтан көмүскүүр баар суох сүрүн чакрабыт. Бу чакра күүһүрэр киһи түөрт да мүнүүтэ иччилэргэ махтаннаҕына, айыыларга буолбатах. Чуолаан иччилэргэ махтаннаххына төрдүс чакра күүһүрэр. Бу ковидтан көмүскүүр. Ол иһин ити буддистар ковидтан өлбөттөр. Феномен буддизма диэн уже хайыы баар. Буддистарга ковид вируһа 27 төгүл сымнаҕас сылдьар диэн наука дакаастаан турар. Тоҕо диэтэххэ, Буддистар иччилэргэ махтаналлар. Салгын, уот салгын сир иччилэригэр күн аайы чаас аҥара. Ол иһин ити Вьетнамнарга, Южнай Азияҕа ковидтан өлүү суох. Төрдүс чакра ковидтан көмүскүүр, кини түөрдэн мүнүүтэ иччилэргэ махтаннахха күүһүрэр. Хаама сылдьан, таһырдьа хаама сылдьан испитигэр ботугуруубут. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал уонна этэбит. Аал уокка махтал, махтал, таптал испитигэр уонна этэбит. Ити курдук салгыы Үрүҥ күҥҥэ, Үрүҥ Аар Тойоҥҥо, Улуу Киһилээххэ, Улуу Муустаах Байҕалга, Баай Байанайга, Айбыт Айыыка махтал, махтал, таптал диэн хас биирдиитигэр уоннуута хатылыыбыт. Оччо 5 мүнүүтэ ааһар. Онтубутун биһи аҕыста хатылыыбыт. Төттөрү-таары хаама сылдьан, холобура. Искэр хаҥараҕын. Чөтүөрдэ мүнүүтэ хаҥардаххына эн ковидынан ыалдьыбаккын, оҕолоруҥ эмиэ ыалдьыбаттар, сиэннэриҥ эмиэ ыалдьыбаттар. Эбэтэр олох чэпчэкитик ыалдьаллар. Бэһис чакра, бу күөмэй чакрата. Күн аайы киһи кыратык тойуктуохтаах. Тойук күүһүрдэр. Ол иһин былыргылар маны билэннэр бу бэһис чакра биэрэр киһиэхэ уоскуйууну уоскуйуу биэрэр. Ол иһин былыргы сахалар куруук кигинээн ыллыы сылдьаллар этэ. Серошевскай суруйарынан 4-5 чаас кигинээн ыллыыллар. Дьахтар дьиэҕэ үлэлии сылдьан кигинээн ыллыы сылдьар, эр киһи оҕуска олорон отун-маһын тиэйэ сылдьан кигинэйэ сылдьар. Алтыс чакра, бу сүүс чакрата. Кини интуицияны күүһүрдэр. Ол аата киһи күүстээх интуициялаах буолар, олоҕор туох даҕаны сыыһаны оҥорбот. Маннык гынарым сөп диэн баран оннук оҥорор, онтуката барыта табыллан иһэр. Ол аата бу интуиция алтыс чакра биэрэр киһиэхэ табыллыыны, удачаны. Хайдах күүһүрдэбит алтыс чакраны? Бу уоту, чүмэчини, сулустары, былыттары уһуннук көрдөхпүтүнэ, чаас аҥара көрдөхпүтүнэ. Ол иһин ити таҥара дьиэтигэр куруук таҥара дьиэтэ буоллун, дацан буоллун, мусульманнар үҥэр дьиэлэрэ буоллун барытыгар чүмэчи уматаллар. Бу алтыс чакра күүһүтүн киһиэхэ табыллыы кэллин диэн. Өссө тугу этэбин, бу уоту, чүмэчини, сулустары, былыттары, халлааны уһуннук одуулааһын буолар. Сэттис чакра киһи оройугар баар. Бу айыыларга махтаннахха күүһүрэр. Бу сэттис чакра киһи духовноһын үрдэтэр, оччоҕо оҕолоруҥ этэҥҥэ олороллор, сиэннэриҥ этэҥҥэ олороллор. Аныгыскы олоххор олус дьоллоохтук олороҕун, билигин махтанар буоллаххына, үтүө кэргэни, үтүө оҕолору аныгыскы олоххор айыылар бэлэхтиэхтэрэ. Ити духовность аатынар ити айыыларга, аар айыыларга, үрүҥ аар тойоҥҥо махтаныы буолар. Ити бу махтаныыбыт ити Өлүөнэ эбэни кытта тэҥҥэ эмиэ иннэ киириэн сөп. Төрдө-мүөтэ хаама сылдьан махтаныахха сөп. Ити курдук өссө тугу хатылыыбын сүр киһиэхэ биэрэр дьолу-соргуну, доруобуйаны, табыллыыны уонна ковидтан көмүскэли. Сүрбүтүн буоллаҕына биһи эрдэ чаакырабытын күүһүрдэммит, сүрбүтүн күүстээх оҥоробут.